This water no be here. But the water good. See the name sef. Good Day bottled water. Na wetin dey rain? Guy, if you see this water now, this water ba, this water, God have mercy. Ah! This water na im be the best water I don ever see. Confirm. I dey tell you, this water, oh, I don go everywhere. I no see any water be like am. Sure. I dey tell you, if you dey get jedi jedi, drink this water, e don go. Jesus. If you get arthritis, HIV, e dey cure HIV. What about the, I dey tell you. Hypertension? Hey, if you be cripple, you need to drink water, your leg go come straight. See this Megiddo. Na wa. How far? I tell you, I no even hear English o. Na like dey tell me. Wetin be this wey dey, wetin be say? Tap water. E still mumu, e still wan drink am. No time wey you no go die. And if you no die, me, I go kill you. Word. Ah! Wetin be this? You never hear of Good Day bottled water? See am? See the idiot. No give yours. You get Good Day bottled water? Yes, sir. Abeg, give us one bottle. Wait a minute. Take make you no die, drink am make you well. Ah! Hey, what happen? What happen? I dey miss. Ha! Ah! See as good thing dey be. Hey. Good Day bottled water. I mean, where the company dey? Oh, you never even know. They manufacture am for Monsino Transportation Service Limited. Where they be like, you know that place? I don't know. You know that place? I don't know. I will tell you where it is. You see, e dey for number 4 Agaga Street, off Likosi Road, Shimawa Town, behind Redeemed Christian Church of God. Behind church. No how. Exactly. No how wey say if you drink water, you no go heaven. No how. I go tell the world about Good Day bottled water. It's the best. Ah, you see this mark? You see this mark wey dey? See? Na NAFDAC. See? NAFDAC. Na im come mark am there say pound.